Sai, Caesar salad with KG. Happy birthday to you. Yeah. Ang daming nosebleed. Kinausap si ganyan, no? Sabi natin niya happy birthday. Happy birthday to you. Oh. Sabi mo birthday mo? Hindi gaga. Ay gaga, diba inahalo ko. Sarap. At Belmont Hotel. Andyan po sa likod yun, oh. Ang Airport Terminal 3. Fury. Oh. Bye! Kakain na kami. Mamaya magbo-buffet daw sila. Ayoko na. Makikikain lang ako. Hindi pa nga ako natain. Natain na ako kanina. Pinilit ko na. Tikman niya pa. More. Bye! Happy birthday to you, Gay Gay Pod!